Jak wróbelek na wycieczkę z myszką wybrał się nad rzeczkę. Raz wróbelek Elemelek myszce Kiki rzekł: w niedzielę na wycieczkę jechać trzeba, słońce do nas mruga z nieba, ja na plaży dziób popalę, ty ogonek. Doskonale, mówi myszka. Zabrać muszę zasuszonych parę muszek, skórkę sera, przysmak muszek, by nam głód nie skręcał kiszek. Pozbierali więc specjały, napełnili plecak cały i nazajutrz z rannym słonkiem, wznosząc złoty kurz ogonkiem, biegną dróżką, czyli raczej biegnie myszka, wróblik skacze. Oto rzeczka. A nad rzeczką rozłożyło się słoneczko i ogony wnet opali. Elemelku, patrz, na fali coś kołysze się leciutko, co to? Łódka, jedźmy łódką, kawał kory taki duży może nam za łódkę służyć. Właśnie fala korę zniosła na brzeg, dobrze więc się składa, z dwóch patyków będą wiosła, wsiada myszka bardzo rada i z wróbelkiem zatykają piękny żagiel z liści młodych, aż go ryby podziwiają, wysunąwszy pyszczki z wody. Uśmiechnięta myszka Kiki bierze w łapkę dwa patyki i wiosłuje. Elemelka też ochota wzięła wielka, aby sportu popróbować, a więc dalejże wiosłować w jedną, potem w drugą stronę, to skrzydełkiem, to ogonem. Wiatr zielony wydał żagle, woda lśni i nagle spójrzcie, uciekł brzeg daleko, łódka wartko płynie rzeką, a choć rzeczka niezbyt wielka, strach zdjął myszkę i wróbelka, zimny pot im czoła zrosił. Aha, wracaj mi! Myszka prosi i wiosłami z lewa sprawa klepie wodę. Trudna sprawa, nie pomogą my się wiosła, kiedy woda łódź poniosła. Umie fruwać Elemelek, lecz się nie zda to na wiele, bo czyż mu zostawić wolno biedną, małą myszkę polną? Już trzy łapy i ogonek opryskane, zamoczone, a tą czwartą łapką suchą biedna myszka skrobi ucho cienko piszcząc, bo co chwila łódka na bok się przechyla, więc wróbelek dookoła krąży i płaczliwie woła, pełen strachu i frasunku. S.O.S. Ćwir! Ćwir! Ratunku! Gdzie jest wodne pogotowie? Poruszyło się sitowie, rzekł głos gruby: kwaki, kwaki, a cóż to tam za wrzask taki? I zielony kaczor duży z wodorostu się wynurzył. Ach, kaczorze, mój kaczorze, niech nam kaczor dopomoże. Myszka płynie tam na korze i nieboże, spaść z niej może. Kaczor lśniącą pierś napuszył, klapnął dziobem, nogą ruszył, trzepnął skrzydłem w bok i wkrótce znalazł się przy samej łódce, gdzie już Kiki myszka mała z trwogi na wpół omdlewała. A na grzbiecie kaczorowi ptaszek wnet się usadowił. Kaczor popchnął łódkę dziobem ku brzegowi. Tym sposobem myszka jedzie na swej korze, Elemelek na kaczorze. Jeszcze chwila i brzeg zbawczy się wychyla. Jaskółeczki, co szeregiem gniazda mają tuż nad brzegiem, dały myszce wyczerpanej pół skorupki waleriany, a wróbelek Elemelek także dostał pięć kropelek. Kiki skarży się cichutko: trudno myszkom jeździć łódką. Choć wróciły mi już siły, mam w ogonku dreszcz niemiły. Dla wzmocnienia teraz muszę zjeść trzy ziarna lub okruszek i upletę dziś z wieczora szolik z trawy dla kaczora, bo odwdzięczyć się wypada, że trud sobie dla mnie zadał.